Supertaten, Llanast Y Carnifal, gan Sue Hendra a Paul Linnet, gyda Diolch i Dref Wen. Roedd hi'n nos yn yr archfarchnad, ac roedd yr arwr dewr sy'n ymladd yn erbyn popeth drwg yn defnyddio'i holl nerth. I glymu ychydig o falwnau parti, by'r llysiau wrth i'n brysur yn paratoi at garnifal yr archfarchnad ers misoedd. Dyna ti moronen, mae hi'n edrych yn wych yma. Sut siap sydd ar y faner, cucumber? Diolch i'ch holl waith caled chi, meddai Supertaten. Mi fyddwn ni'n dathlu lliw a hwyl yn y carnifal yma. Ond roedd gan rywun syniadau eraill. Dyna rwy ti'n feddwl chwarddodd y bysen gas o'i chyddfan. Dwi'n casau lliwiau a dwi'n casau hwyl. Fydd y twpsod yna ddim yn dathlu pan fydda i'n defnyddio hwn. Helo bawb, gwaeddodd Supertaten. Gai eich sylw chi os gwelwch chi'n dda. Dyma'r diwrnod rydyn ni i gyd wedi bod yn disgwyl amdano. Mae'n bleser cyhoeddi bod y carnifal yma wedi difetha, sgrechiodd y bysen wrth neidio ar y llwyfan. Edrychwch ar fy nyfais newydd, signydd lliwiau 5,000. Mae'n mynd i signo'r lliw o bopeth. Nawr, pwy sydd eisiau gweld hwn ar waith, gwichiodd, wrth ei bwyntio at moronen a pupur? Na, sgrechiodd y llysiau. A phwy yw'r nesaf? Beth amdana ti, chili coch? Neu dim ond chili wyt ti nawr, efallai? Dim mwy o wyrdd i ti, ffeuen werdd? Hwyl fawr llysen ddu, helo llysen rwyd, chwarddodd y bysen. Doedd dim modd ei rhwystro, ac roedd y llysiau'n gweld hynny. A chybwch fi, llefodd y llysen rwyd. A chybwch ni gyd, ond pwy allai achub y llysiau o'r hewbil? Dim ond un allai wneud hynny. Efallai fod problem lysiau. Dwi'n teimlo braidd yn ddilyw fy hunan. Beth wnaeth y bysen i ni, Supertaten? Wn i ddim tomato. Nid tomato ydw i. Oren ydw i, meddai oren. Roedd golwg ddiflas ar yr archfarchnad. Y balwnau, y baneri a'r gwisgoedd. Roedd popeth wedi ddifetha. Pam gwnes ti hyn, y bysen gas? Wel, Supertaten, diolch am ofyn, isiodd y bysen. Dyw bod yn gas ddim yn hawdd, ond mae'n rhaid i rhywun fod. Ac ar hynny, i ffwrdd ar bysen a'r wyb i greu rhagor o Llanast. Mae'n edrych fel tasa'r carnifal wedi mynd i'r gwellt, meddai un pinafal wrth y llall. Aros eiliad, edrych pwy sydd newydd ddod nôl. Cucumber oedd yno. Dwi wedi dod o hyd i'r paent, Supertaten, ond yna rhewodd. Beth sydd wedi digwydd? Am Llanast, Cucumber, meddai Supertaten. Mae'r bysen wedi dwyn ein lliwiau ni i gyd, ond efallai dy fod ti newydd roi syniad gwych i mi. Bydd angen eich help chi, llysu duon bach. Cucumber, mae angen dy baent gwyrdd arnau. Roedd rhaid brysio. Felly peintiodd Cucumber y llysu duon bach, a doedd hynny
ddim yn hawdd. Rhoddodd moronen fwgwd dros eu llygaid nhw. Rhoddodd tomato ychydig o wers i actio iddyn nhw. A rhoddodd Supertaten araith iddyn nhw. Chwiliwch am y bysen gas ac actio fel ffrindiau cas mwyn I ni gael ein carnifal yn ôl. Llysiau duon bach yn esgus bod yn gas i'r gad. Doedd y bysen gas ddim yn amau dim. Hyn bryd mae hwn wir yn drwm pwy roedd y bysen wrth roi'r signydd iddyn nhw. Wel dewch, pwyntiwch at rhywbeth. Felly dyna wnaethon nhw. Ac ar ôl dysgu gwers i'r bysen, roedd hi'n amser troi'r switch unwaith eto, o'r signydd lliwiau i'r chwythwr lliwiau. Ac mewn dim o dro, roedd tomato yn goch eto. Roedd oren yn oren eto. Ac roedd Supertaten yn lliw tatws rhyfedd sydd heb enw eto. Roedd popeth fel dylai fod, ac roedd hi'n bryd cael carnifal. Da iawn chi, y llysiau duon bach. Wel wir, rydych chi wedi bod yn brysur. Dyna'r peth mwyaf lliwgar welais I erioed. Dyna drueni nad yw'r bysen gas yma I weld e. Ble mae'r bysen gas, tybed?